Hello, buenas noches, bienvenidos a Palabra Pura. We're so happy you can be with us here tonight. We are very grateful to la Feria del Libro de Chicago, que nos ha invitado a presentar poesía esta noche. Palabra Pura es una serie bilingüe del Guild Literary Complex que empezó, bueno, ya son 17 años que tenemos de la serie de Palabra Pura en Chicago. Sí. Empezamos en 2006, yeah, 2006, 17 years, baby, with our bilingual reading series, Palabra Pura of the Guild Complex. Y el propósito de Palabra Pura es de ofrecer un lugar donde puedes presentar tu obra en español, en inglés, en spanglish o lo que sea, sin tener que traducirla, explicarla o justificarla. You get to read what you want, how you want. And on behalf of the Guild Literary Complex, I just want to say we're very proud and happy to be part of the opening events for the Feria del Libro. And tonight's event, we're calling it our Palabra Pura Palabra Pura Poetry Pop-Up. Say that like 100 times. I also want to say the Guild is going to be hosting another event on Saturday night, which is the Slam Diaspora. Yes, thanks to Keith Gardera over there. And that we have a beautiful flyer for, and there's more of them outside. But you can register. This is for a slam in Spanish. 3 minutos, un poema, 3 minutos, 3 ganadores, 3 premios. But you can register. There's like a QR code here that you can sign up for that. And that is on Saturday night a las 7 p.m. on Saturday, another part of the feria. So tonight we have 4 amazing poets. 2 of our poets have been friends of mine for a long time. They've been on the poetry scene for a long time. Beatriz Badikian and Carlos Cumpian. And then 2 poets are newer to me because they are recent winners of the Slam Diaspora. And that, and that is Johnny Pades and Imagela Abreu. So we're going to get started tonight with Johnny Pades. Nacido en Chicago, criado en Cícero, pasó un año en México, aprendió a leer y escribir español y se enamoró de la música mexicana y otros sonidos latinos. Fue a la escuela secundaria en Morton East y terminó una licenciatura en literatura inglesa y española en la Universidad de Western Illinois. Actualmente reside en La Villita, cerca de Douglas Park. Johnny es peluquero, padre, músico, DJ y empresario que fundó Del Pueblo Barbers and Records, donde combina su amor por la música y su pasión por la peluquería. Johnny is a recent winner of the Slam Diaspora, which is where I've seen him perform a few times, and you're in for a treat. So welcome, Johnny. So pretty much, yes, born and raised in the United States, but I have always spoken Spanish. My folks, my grandparents, my mom, my dad. And I would like to start with English poem. This is a poem that I wrote. It's a little riddle. Maybe you guys will catch the riddle. Maybe you won't. If you guys are into riding the trains and the transit authority in the city of Chicago. There was once a time you used to be blue. Rosie Rosita, I'm waiting for you. Let's go to the city. Let's go to the loop. The city won't wait. I'm waiting for you. I love to hear you come. I hate to see you go. If I catch you on time, you'll never say no. Always on track, electrified. You help me find my way. Through the Lower West Side, back and forth all day. Rosie Rosita de la 18 La Villita, 5-4 para Loop. So this next poem is Rascacielos, Hijo de los Rascacielos. And pretty much
I like to I like to think that what I write and the way that I express myself is an homage to the way that my ancestors, that my folks wrote songs for their natural environment, the mountains, horses, roosters, whatever natural landscape they were living in. We live in an urban environment. We live in a place where it is unnatural. But somehow, some way, we are natural. We are natural. Excuse me. Fuimos creados en piso duro, jungla de concreto, sentencia perpetua urbana. No existe vida sana, triunfador en la vida tengo buena gana, aunque los bolsillos no tengan nada. En el lago Michigan con agua sucia se bañan, cuerpos contaminados, vaccinados, organismos genéticamente modificados. Es la verdad que enfrentamos. Aunque pienses que seré vencido, no se le olvide que en Chicago yo he nacido, hijo de los rascacielos por los callejones perdido, rodeado de grafiteros, artistas clandestinos que no lo hacen por dinero, ni la fama, en el corazón es donde se gana. Yo soy ese conocido como Johnny Desvanece, el que tu cuerpo extremece, compartiendo ideas para elevarte la mente. Conocido en varios barrios y entre tantos peluqueros, esto del rap es diversión, no lo hago por dinero. Cortando pelo me gano la vida, en carrera persiguiendo mis sueños. Tengo buena fe, en el alma espíritu fuerte, no soy corriente. Dicen que de España es mi apellido, es mi gente. Pero un tarasco me dijo que no le haga caso a Vasco. Mejor comete unos hongos y fúmate este pasto. Encuéntrate en un lugar donde no existe el tiempo. Con los coyotes correrás como el viento. Escuchando el tambor, haciendo bailar al sol, ya nunca serás igual. Tu nombre está en acción. This next poem is dedicated to everyone that suffers from violence, that suffers from oppression, that suffers from the harsh realities that we exist in every single day of our lives. Tengo 15 años, menos o más, quemando las patas de Satanás. No se preocupen, esto no es malo, solo lo hago de vez en diario. Pues la vida está cabrón, en cada esquina hay un matón, en cada casa hay un ratón, y por justicia ya no hay razón. Y se preguntan por qué fumamos todos los malos del vecindario, porque los buenos están pisteando. Ni 12 pasos pueden curar todos los males de sociedad. Thank you. I'm feeling a little better. I was a little nervous when I started. This next poem is basically a calavera. You guys are familiar with calaveras? Para el Día de los Muertos, nosotros escribimos poemas para recordar a nuestros muertos, ¿verdad? Y esta es una calavera de ciudad. El viento sopla, la vela quema, el agua moja y la tierra tiembla. La gente llora, el sol se esconde y yo me voy a quién sabe dónde. Me dice lamento, pero no sé llorar. Cuando la muerte está enfrente, no voy a gritar. Al contrario, como todo mexicano, en los ojos la voy a mirar. I always say that I have like my first grandpa and my second grandpa. My first grandpa was a Chicago working man from back of the yards. He drove a forklift and he worked in the meat packs over there, and they call them frisas, the freezers, right? And he was my first grandpa, and me and him, we would walk up and down
the alleys in Brighton Park, collecting cans so that I could buy my bike when I was a little boy. I miss him. I didn't see him when he died. And this is for him. Mi abuelo era un borracho, pero muy trabajador. Le dio la diabetes y la muerte lo cargó. Con una botella en la mano, de la muerte se reía. Pero como a todos nos toca, abuelito, nos veremos algún día. This will be my last poem. This is another poem in English. I didn't know that we could do English poems today, and I'm very happy. Hey girl, gotta say, eres impresionante. En el hustle every day, sigue tú pa'lante. Ándale, no puedo olvidarte. I see you on the go, girl, on the train or in the Uber, making it to the classroom, laboring constantly, manifesting better days. From 312 who lives in 708. Although you've been hurt, you still harbor no hate. Let us just let it burn like that fire that was great. Chicago, follow your dreams. Don't think twice about me, cause I got my own dreams to follow. But no one will always be the same no matter where we go. Chicago, just a bunch of ghetto kids from Chicago. All right, thank you. Let's give another hand to Johnny. Imagela Abreu es una persona trans no binaria, artista, voluntaria, caribeña de República Dominicana y estudiante del Museum and Exhibition Studies Graduate Program en UIC. Hace poco ganó el primer lugar en el Slam Diáspora de Chicago. Siempre ha usado el arte y la escritura como puentes para luchar por la justicia social, visibilizar sus comunidades, reproducir amor, sanar por su libertad y la de su gente. I heard her perform at the Slam Diaspora a couple of months ago and was blown away. Bienvenido. So my poems are in Spanish. So this is my first year like living outside the DR. So it's like we don't speak English there. It's just like Spanish and Dominican Spanish. I'm going to speak in Spanish too. Yo no le pongo título a lo que escribo y siempre que he escrito es como para desahogarme, pero también es como que yo no sé hacer arte, yo no sé escribir, sino es pensando en cómo liberar a mi gente. Es como que buscando mi libertad, pero también buscando la libertad de todos. Entonces, la libertad no cuenta para mí si solamente soy yo quien la obtiene. Se voy a empezar con este primer poema. Mi poema viene acompañado de mis experiencias y la sociedad, cómo impacta en mí, cómo el sistema opresivo también impacta en mí, pero también trato de contar experiencias de mi gente. Solo un momentito. Pájaro. Y esa es la herida de Prieto. ¿Tú eres macho o macha? Tú te viste muy raro. Esa es ropa de hombre. ¿Tú eres varón o hembra? Camina como mujer, malcriada. Y esa pelada de hombre. ¿Cómo puedo escribir en mi contra si otros se han dedicado a hacerlo? Mi propia existencia ha sido objetivo de perdigones que viajan a la misma velocidad que su inseguridad interna. ¿Cómo no escribir en contra de mí misma si el sistema condena todo lo que compone mi existencia para proceder a su anulación? Soy sátira e invectiva del imaginario colectivo y estatal. Mi venganza es ser resistencia. Yo sé contar mi historia, no necesito que me la cuenten.
Ser resistencia a cuerpo cultural, un cuerpo que habito pero que no me pertenece. Vivo con voces externas que a veces no me permiten escuchar las mías. ¿Cómo escriben sobre mí si no me escuchan? Paradójico el amar la desnudez pero no reconocer mi cuerpo. El cuerpo no es mío. Qué difícil dejarse querer sobre cimiento de gajo, cuando la lluvia moja, cuando el sol quema, cuando la gota de sudor recorre tu columna hasta sentarse en la curvatura de la cadera. Creo en acabar con sistemas hegemónicos, heteronormativos, patriarcales, racistas, desarticulados al deseo y el erotismo, para que te encuentres, para encontrarme, para encontrarnos. Creer en esa subjetividad política, corporal y performativa, liberar la cuerpa, sin responder a los cánones de belleza, de cuerpo estándar, pulcro y sagrado. Cuerpo resistente, como recorrido de lo que es coexistir entre el colonialismo ficticio y artificial, usado como otra excusa para oprimir. Escribo porque escojo ser evidencia de que estuve aquí, de que resistí, de que resistimos, de que nuestra existencia no es efímera, de lo insignificante que es la ceniza cuando usaste lo intangible como permanente. Escribo porque dicen que las personas de color y maricas no son de letras, para que no escriban sobre lo que mi cuerpo realmente no dice. Escribo porque la historia no habla de mí, sin embargo mi cuerpo ha hecho resistencia a batallas que llevamos siglos sin conquistar, librando luchas en contra de parábolas bíblicas que justifican nuestro desaparecimiento. Escribo porque, al parecer, la voz de los arrastros y la élite trata de borrarnos. Escribo para honrar a los cuerpos trans que aparecen en parques, donde las autopsias son charadas, la duda una constante y el voguing, la irreverencia, lo negro y la escarcha como parte de la resistencia y la memoria. Imaginarios colectivos, caprichos de los magneses, presas para carniceros, peleas de nuestros ancestres y memorias de los que nos recuerdan. Este poema yo lo escribí ayer. Yo estaba viendo una serie y yo no soy como de la gente que escribe todo el tiempo. Yo necesito como que las diosas, mis ancestros me iluminen como, hey, este es el momento. Yo estaba viendo una serie ayer, muy extraña, sí, so weird. Pero en un momento yo dije como que, mi novia que acaba de llegar, she's the love of my life. Y yo nada más estaba pensando como que, wow, le quiero comprar una casita en el campo. Y cuando dije eso así en mi cabeza fue como que, wow, quiero hacer muchas cosas realmente. Y dije, you know what, let's write about it. Okay. Te quiero comprar una casita en el campo, para sembrar par de matica en mango, llevarte una fiesta de palo y que el santo del barrio no diga que no hay gobierno que nos separe. Que nos muevan los atabales y que la estrella sean lo único que alumbren, la pista de baile que no cuestiona porque amarte. Te voy a llevar a Santo Domingo para darte un beso frente al palacio, para que el presidente vea que el amor no lo rige nadie y los envidiosos somos los cobardes. Te voy a llevar al Parque Duarte para destapar una mamá Juana en memoria de nuestra gente que falta, para que vean que no somos efímeros, ni candela que se extingue, ni tierra que se vende. Te voy a llevar al Caribe en una yolita amarilla, donde muchos se van a guayar la yuca para recuperar lo que los grandes le han robado. Te voy a llevar a sus calles, donde gritan los cañeros por sus pensiones, la gente gestante por sus decisiones, la gente queer por su derecho y el pueblo por un sitio donde vivir. Te voy a llevar a una montañita, al Pico Duarte, a Valle Nuevo, o a la que aún no hayan vendido, para decirle que la isla es nuestra y que lo único que está a la venta son ellos, lo que dicen que nos representan, que la única ley que exista sea la de ellos fuera de nuestra tierra. Después de venir de los Olivos, te voy a llevar a una fiesta de San Miguel, para que entre guayo y pandero nos dé la victoria de sacar el gobierno. Para que sepa que en el pueblo el amor gana, que los derechos no son de temporada, ni se canjean ni se arrebatan, que lo lindo de la playa, de un coquito bajo una mata, y la sombrita en la enramada, es la permanencia de mis ancestros y el arguito que no se apaga.
que repitan lo que yo digo, le voy a avisar. Pero es muy especial porque yo creo mucho en la comunidad, and I love to connect with people. Like, I'm in the museum field, and I'm like, I'm not interested in working in a place that is so focused on conserving objects and not people. So, pienso, pincel es mi dedo, que cada uno de sus tatuajes recorre, como los cóncavos de su suspiro, como la divinidad de su deidad, como reverencio sus surcos, como idolatro su caminar, lienzo, sus sábanas, mi cautiverio, sus marcas, su vientre, mi enredo, sus pasillos, venero. Besar más allá de la piel, donde se bifurcan sus cicatrices y su historia. Hablo de la nebulosa indiscutida del cuerpo, lo vertiginoso de sus espíritus, más allá de lo inocente de la materia y la sexualidad. Lo performativo y fractal de su existir, quedarme entre sus rizos, como capullo en un día soleado. Creo que desde adentro rechazo lo ornamental de la materia, de la morfología, desde adentro, hasta que lo externo deje de encarcelar mi ser. La transfiguración de mi todo, que al fin le dé sentido al sentir comodidad habitando mi piel, hasta que deje de ser habitante de ella y simplemente la sienta parte de mí. Para muchos soy capo de macho, la mano macho, el muchachito. 27 años después dejé de ser habitante de esta cuerpa para ser la cuerpa. Hoy junto a ustedes les rezo a los sacros de la cuerpa, al mar Caribe en el malecón y la botella bohemia en el colmadón. Hoy me miro en los ojos que me miran y repiten. Benditas todas las cuerpas. Benditas todas las cuerpas. Bendita esta cuerpa. Bendita esta cuerpa. Que hace que estas matas. Que hace que estas matas. Me regalen par de mangos. Me regalen par de mangos. Benditas esas piernas. Benditas esas piernas. Bendita esa pela. Bendita esa pela. Ven, que me da un flow cabrón. Que me da un flow cabrón. Bendito ese booty. Bendito ese booty. Bendita estas manos. Bendita estas manos. Que alimentan. Que alimentan. El cuerpo. El cuerpo. La mente. La mente. Y el espíritu. Y el espíritu. Bendita estas cuerpas grandes. Bendita estas cuerpas grandes. Bendita las trans. Bendita las trans. Bendita esta cuerpa negra. Bendita esta cuerpa negra. Bendita esta cuerpa migrante. Bendita esta cuerpa migrante. Bendita esta cuerpa de color. Bendita esta cuerpa de color. Canela pasión. Canela pasión. Bendita los pájaros. Bendita los pájaros. Bendita las personas no binarias. Bendita las personas no binarias. Bendito estos ojos. Bendita estos ojos. Que juntan belleza. Que buscan belleza. En una habitación. En una habitación. Bendita esta risa. Bendita esta risa. Que retumba en la isla. Que retumba en la isla. Bendita esta cuerpa. Bendita esta cuerpa. Que se mueve al ritmo. Que se mueve al ritmo. De las olas. De las olas. Y jamaquea el arrecife. Y jamaquea el arrecife. Benditos mis ancestres. Bendita mis ancestres. Bendito el sol. Bendito el sol. La luna. La luna. Las estrellas. Las estrellas. El cielo. El cielo. Estos ojos que me miran. Y estos ojos que me miran. Bendita esta voz que repite belleza. Bendita esta voz que repite belleza. Que ama. Que ama. Y tira su cabrón. Y tira su cabrón. Para sacarlo de las entrañas. Para sacarlo de las entrañas. Bendita estas cuerpas que resisten. Benditas estas cuerpas que resisten. Y transitan. Y transitan. Benditos nosotros que rezamos. Benditos nosotros que rezamos. Y bendecimos. Y bendecimos. Por la universo que me ilumina. Por la universidad que me ilumina. Y la naturaleza que me cobija. Y la naturaleza que me acobija. Gracias. Gracias. Gracias, Irma. Bueno, otra vez para Irma. Ahora, Beatriz Barique Gardler, originaria de Buenos Aires, Argentina, es poeta, novelista y ensayista,
residente en Chicago desde 1970. Ha recibido un doctorado en literatura por la Universidad de Illinois en Chicago y ha publicado 2 colecciones de poesía, una novela y numerosos ensayos, artículos y reseñas. Beatriz was published early on by Marcha Brazo Press, founded by Carlos Cumpian, who will be our final reader. She has been involved in the Chicago Poetry Sing for a long time, reading at many different venues, including Palabra, Pura in the past, other Guild Complex events, and many other places. Bienvenida, Beatriz. Hello, can you hear me? Yeah. Yeah? Sí. Sí, sí. Buenas tardes. Good afternoon. I'm very happy to be here and being with such wonderful writers. Like Mary said, I've been around for a very long time. I always say we, Carlos, and others, we are the first generation of Chicago poetry, came out in the 80s, and it's interesting to see, there's probably 2 generations after that. So things change, people write differently, but it's always good to have them and have new stuff. So I'm going to read a few works. These are mostly new works that I haven't published yet. I mean, none of these. Oh, well, some of these have. But anyway, so who is an immigrant here? Who has an accent? So you will empathize with this poem. Where are you from? How to explain it to you who ignore elemental geography? For whom the world is one big blob outside of your own home? And what does it matter? Where are you from? Obelisk pointing sharply to the southern sky, on wide avenues flanked by jacaranda trees, clusters of violet flowers tumble, a purple rainfall. Rio de la Plata, an optimist dream of silver, where millions of broken yet hopeful came ashore in search of freedom and riches. Italy, Spain, Russia, Greece, Jews and Gentiles, one big multitude populating the wide streets, laboring for a new life, my parents among them. Where are you from? Airplanes flying high dispose of snatched bodies over wheat fields or rivers thick with bones and blood. Where are you from? I'm from the south, from the end of the world. 50 years later, I still get asked that question, and I still get really angry. So don't ask me.
poetry about art. And this is the painting. You probably remember a Song of the Lark by Jules Breton. If you can remember, it's pretty popular. It's everywhere usually. And so it's the story about that. It's a woman in the fields. The harvest has exhausted me already. Day in and day out, season after season, all I know is the physical work in the fields. You see those larks up there, flying freely, singing without a care in the world? I want to be a lark, free and happy, joyful at dawn, knowing the harvest, the planting, the sowing are not for me. When I feel overwhelmed, I talk to them, tell them my sorrows, my dreams and hopes. I know they listen. I know they hear me and understand my plight. Look at me, I tell them. Don't even have shoes on my feet. You don't need shoes. You have wings. They can take you anywhere. I ask them to carry me with them into the horizon, the world beyond those fields to a new life. Every morning I sing with them and plead, but I'm still here. Maybe tomorrow one of the larks will take me seriously and feel pity and offer me her wing. Maybe tomorrow my life will change. As you heard before, I came to Chicago in 1970, and I was young, 19 years old, and the city was very different. And this is one of my first experiences when I arrived. High ceilings, small windows atop gray walls, stale air, ear-piercing din. A vast warehouse where I find myself at 19. I am disoriented. I've never been inside a factory before. Only a few months ago, I walked in the hallways of the University of Buenos Aires, read philosophy and literature, wrote stories about the exploited, the downtrodden, called for justice and equality. Suddenly, I'm a factory worker in Chicago's Southwest Side. What am I doing here? Me of the poetry books, the French movies, the cafes and concerts. This is not what I was promised, yet I must do my best. The only one working in the family, I have to support us. I have become an immigrant, one of those I read in books. I have become the downtrodden. This past spring, I went to Crete, Greece, one of the big islands, and this is what I wrote. A mosque turned museum greets me every morning when I draw the blinds. Cerulean water flows slowly over the translucent rocks. Gazing at the waves from the shore, my solitude surprises me. I am alone
in a foreign land for the first time in years. The old fortress stands patiently while tourists travel her up and down. Above it all, azure, clear, clean sky, blinding sunshine, cool breeze allows my skin to breathe. In the old town, the zigzag streets startle me at every turn. Cafes line the harbor and tan humans stroll incessantly looking for the perfect spot to immortalize their presence on the island. The toothless man, surly as hell, serves me coffee as if he were doing me a favor. One-eyed man wearing a leather jacket appears suddenly from the side street as a long ago pirate left on the coast after his ship sailed away for other lands. This is also a pretty new poem, so bear with me. It's called Morning Routine. I sleep. Chaka chaka chak chak chaka chaka chak chak, lulled by the sounds of the L. People always ask me if the train bothers me. In the morning, I walk to the bus stop next to the playground. Toddlers stumble, get up, run, stumble again. Lesson number 1 in a long life to come. A man with a cart filled to the brim, rags, cardboard, plastic bags, cereal boxes. His entire life stares at me from across the aisle. He talks and receives answers from somewhere. My red shoes compete with blue shoes, with toes peeping out of sandals, leather loafers and sneakers. Looking down feels safer sometimes. Mind's Eye Art Studio, where my mind's eye travels along colors and shapes and textures. Blue-green background, torn pictures of seascapes, vintage photos, new spring, orange ink on black acrylic. My hand draws curlicues, circles, straight lines, the palimpsest of my life. Collages become witnesses for future generations. After tacos at Tony's, the L summons me again. These wretched pigeons, their feathers, their shit always underfoot. Cool breeze on the platform blends with the smell of urine. Why do men do that? This is my last poem, and I'm gonna do a Spanish poem in honor of the gathering. This is called La Noche de los Lápices, and I don't know if you've ever seen the movie, and it's based on a true story. En septiembre de 1976, un grupo de estudiantes secundarios fueron secuestrados en horas de la madrugada de sus casas en La Plata, en la provincia de Buenos Aires, y llevados a un campo secreto de detención porque habían organizado una campaña para rebajar el precio de los autobuses para los estudiantes. Este incidente se conoció como La Noche de los Lápices. Este poema está inspirado en la película del mismo nombre, contada por el único sobreviviente del grupo. Ya estamos muertos, gime la joven quinceañera
desde un rincón de la celda, atrapada como un animal en cacería. Su cara cubierta de sangre seca y endurecida sobre sus labios, sus hombros, sus muslos, su cabello hilachas de grasa. Trapos sucios cubren su pequeño cuerpo débil, sus pechos apenas cubiertos. La venda, siempre la venda sobre los ojos, siempre la desnudez. Piel expuesta al aire y a los milicos con ojos hambrientos y manos que fabrican dolor, un dolor insoportable. En la minúscula celda oscura el piso es asqueroso. No hay ni una cama aquí, ni una silla, ni siquiera una frazada, solo una lata, 4 paredes grises y un techo de barras metálicas. Para sobrevivir, los estudiantes cantan, hacen ejercicio físico, crean complicadas fantasías de cenas con lomo y champán. El cine, los sábados por la tarde, caminatas en el parque en la primavera, la fiesta de fin de curso. Nosotros ya estamos muertos, dice la chiquilla, al único sobreviviente. No nos olviden. Muchas gracias. Gracias, Beto. Is it Sonia? Anna? She broke it. That last call broke mine. That was Sorry. That is this better? Is this on? Okay, I'm gonna talk loud. And I know Carlos will too. Anyway, Beatriz, that's the power of the word that you It is. broke. It is. You took out the sound system with that last poem of yours. I did. Let's give her another hand. All right. El último poeta de esta noche, Carlos Cumpián, un amigo mío desde hace muchos años, es residente de Chicago, originalmente de Texas. Human Cicada es su quinto libro de poesía que salió en 2022. Sus trabajos anteriores son Coyote Sun, Armadillo Charm y 14 Abriles, como también el libro para niños Latino Rainbow, Poems about Latino Americans. He is the co-founder of March Abrazo Press, the very first Chicano Native American and Latino press in the state of Illinois. Carlos has won the Gwendolyn Brooks Significant Illinois Poet Award, and his poems have appeared in many journals and more than 30 anthologies. He has been a cultural activist and a mentor to many people over the years, and I am delighted to welcome him here. Thank you. Muy buenas noches. Beatriz, ¿qué hicieron con esta mujer? Quiero agradecer a todos de Palabra Pura, de la Universidad de Chicago y también a Maya Piña por la Feria del Libro y todos, además de que están trabajando juntos para hacer esto. Es un gran placer para comenzar con un poema de una persona que no está con nosotros hoy en día, pero siempre en nuestros corazones, David Hernández, hermano boricua. So, his first book
was sold for 50 cents in Chicago. Se llama Despertando, a little book that he ran off in the basement of the McCormick Theological Seminary when the place was closed, and his primo said, "Échale," and he ran him off, and he sold the copies on Lincoln Avenue in the year 1971, 72. Esa fue la primera vez when I got to hear algo revolucionario. What was that? Poesía bilingüe, brincando inglés en español. Entraron este cafecito, little place, little coffee shop called Patsy's Greasy Spoon. David, this was a Friday, I was 18, David was 26, going on 27. By the way, his birthday was May 1st, so if he were alive today, I don't know how old he would be. He was born in 1946, figure it out. He would be 77. That's a product of good education. And David came in vestido en ropa como Fidel Castro. Tenía esa barba. He walked in con dos mujeres jóvenes, younger than he was, posiblemente they were like in their late teens, early 20s. Un con un banjo, the other con maraca. And when David was comienzan to do his poetry, declamando, they were like, and okay. So I heard David do this poem, and I went home all the way on the far south side of Chicago, dreaming about how cool was that you could go between English and Espanol. Like I never thought that was even possible. I'm going to read the first poem. It's called Immigrants, David Hernandez. They arrived with hopeful smiles, wearing a light blanket of unexplained fear on their shoulders. They arrived in packages of 7 to a room with silhouettes dancing on peeling ceilings. They learned to change light bulbs in tenement halls and turn on ovens through winter stillness of perpetual nights. They came to make money, rest and laugh and yawn with contented bellies and dream in half-truths. Llegaron a pies en barco, por tren y avión, buscando la luz de esperanza asombrada, encantados con cuentos jamás realizados. Llegaron a trabajar a pesar en un invierno interno, la apatía, la independencia, la pobreza, invadiendo una vida migrante, extranjera y orgullosa. Llegaron para enterrar los sueños en concreto y amarrar lágrimas en cunetas desconocidas. They came in freshly cut green bundles. They ripened in dark basements and linoleum floors, plastic covers, figurines, and worn-out photographs of youthful weddings. They worked overtime for half pay to put on layaway their son's wheelchair and silver braces. Becoming strangers to each other's faces, they fulfilled the myth of countless others. They departed paying the extra flight baggage for 30 years of arriving while dreams flew by on clouds where sky greets infinity and horizons are no more, where sky greets infinity and horizons are no more. I used to say I was a graduate of the David Hernandez School of Poetry. And he said, I don't have a diploma for you. I said, you don't have one either. He said, you got that right, but I'm still the unofficial poet laureate of Chicago. Yeah. And he was. I'm going to read a poem from 1978. Some of you may have heard it before. It's a poem written by a real revolutionary who bled, who fought. He was a Sandinista. La tierra es un satélite de la luna, poema de Leonel Reogama, nicaragüense. El oloroso
costó más que el Apolo 1. El Apolo 1 costó bastante. El Apolo 3 costó más que el Apolo 2. El Apolo 2 costó más que el Apolo 1. El Apolo 1 costó bastante. El Apolo 4 costó más que el Apolo 3. El Apolo 3 costó más que el Apolo 2. El Apolo 2 costó más que el Apolo 1. El Apolo 1 costó bastante. El Apolo 8 costó un montón, pero no 600, porque los astronautas eran protestantes y desde la luna llevaron la Biblia, maravillando y alegrando a todos los cristianos. Y la vienda la Papa Pablo y les dio la bendición. El Apolo 9 costó más que todos juntos que el Apolo 1 costó bastante. Los bisabuelos de la gente de Acahualinca tenían menos hambre que los abuelos. Los bisabuelos murieron del hambre. Los abuelos de la gente de Acahualinca tenían menos hambre que los padres. Los abuelos murieron de hambre. Los padres de la gente de Acahualinca tenían menos hambre que los hijos de la gente de ahí. Los padres se murieron de hambre. La gente de Acahualinca tenía menos hambre de la gente de ahí. Los hijos de la gente de Acahualinca no nacen por hambre y tienen hambre de nacer para morirse de hambre. Bienaventurados los pobres, porque de ellos será la luna. Miren nomás, sigue siendo gastando dinero, buscando una oportunidad para plantar la bandera en la luna. Y la tierra, nuestro país, nuestros países, you can see they're wasting their money. This is a poem by someone who also I consider a friend, and he did something profound. He came out with a book called Rebosos de Sudor. Juan Felipe Herrera, the first Chicano to ever become the poet laureate of the United States of this country. And Juan Felipe, this is a poem from 34 years ago, 1989. El secreto de mis brazos, un oro de la tiniebla, el rumbo de mi sangre, una ala de mar, el triángulo de mis caminos, una estrella de tu boca, la blusa de mi guitarra, una piedra de gavotas, el dibujo de mi garganta, un aceite de sus ojos, de tus ojos, la flama de mi frente, del lunar de tu llanto, la soledad de mis manos, el secreto de mis brazos. A bit of gold in the dimness, the course of my blood, a wing from the sea, the triangle of my rose, the blouse of my guitar, a stone of gulls, the sketch of my throat, the oil of your eyes, the flame of my forehead, a blemish of your tears, the solitude of my hands, the secret of my arms. I had the privilege of publishing someone who was once a Jesuit priest. He left the order so he could actually love people without the Catholic Church telling him how much. His father used to cut hair in a place called Pontiac, Michigan. And he was born in Michigan. He was one of those rare Mexicans that can say they've never been to Mexico
He was born in Michigan. But when he said he was born in Michigan, he said, Michoacán, yo también. He said, no, Michigan. He wrote a poem called Amigos in Español. This also from 1989. And back in the 80s and in the 70s, is there anyone here who's Chileno? Well, back then there were Chicanos who actually identified with the people of the Chilean people who were refugees, who were forced out of their country by fascism. Because of a place called the Chicago School of Economics, Milton Friedman, who comes from this university, was doing good things to the people of Chile. And they had a coup. And they were the first 9/11. They had it on September 11th, way back then in the 70s. And I've talked to people who were refugees from that. And the stories you would hear was astounding stories of resistance. When I hear people who are leftists in this country talk about how they would like to do something, I go, you have no idea just how violent the world really is. But this is a poem by Trinidad for his Chilean friends. It goes like this. Amigos, amistades, chilenos, refugiados, amenazados en la primavera de su vida, en busca de las ilusiones de amor, la paz, la dignidad de ser humano, poetas, pensadores, artistas, amantes de la vida, de esas ilusiones que nunca llegan, que eternamente buscamos en los sueños, la poesía, el arte y la música. Amistades llenas de ilusiones como estrellas de la noche, incantigables, siempre permanente ordono de la luna, luz de esperanza en un mundo sin espera. Chile, Chile, cuando recoges a tus hijos, los refugiados, ¿no sientes el dolor que llevan ellos dentro al encontrarse en mundos extranjeros? Chile, Chile, esperamos tu llamada, mientras yo guardo las amistades en lo profundo de mi alma. Trinidad Sanchez. So, yeah, Trinidad Sanchez, we were at his bedside as he was dying in San Antonio. He passed away from a stroke. And we sat, my wife and I sat with him as he was dying, and I happened to have a book of Pablo Neruda and just read him poetry as he passed away. Okay, I'm going to read one of my poems, a short one from my new book. When our young Dominican, where is she? She's gone. But it was like being the iglesia, se queden cerca, la iglesia de poesía. She was like the call and response. It was kind of nice. I like that. It was very nice. Oh, José, can you see? ¿Me oyes? ¿Qué hacer? Mañana, ¿qué hacer? No hay un cielo mexicano, solo un infierno americano. Y el pinche popo, always looking to bury the grand city that's sinking. Got it? What to do? Tomorrow, what to do? There's no Mexican heaven, only an American hell. And damn popo, siempre queriendo enterrar la gran ciudad que se está hundiendo. And popo, of course, is who? Popocatépetl, the volcano. That's the poem. I'm going to read, and Mike Puritan last week read at the Chicago Public Library on Elston, and it was great. It's always good to hear Mike read.
And someone who doesn't get out as much as Mike Purican is Raul Nino. And Raul Nino, I don't know, he's kind of shy about going out to give readings. But I have from his first book, which I had the privilege of publishing, Breathing Light, Respirando Luz. I'm going to read the poem in Spanish, and then I'll read it in English. Okay? Respirando Luz. Nada es igual desde que compartimos la vacidad de una hora, ya entrada la mañana, dos cuerpos finitos que atravesaron la madeja nocturna, sin palabras, casi aunque sobrados de risa, ante nuestra sabia y pequeña victoria. Todo parece familiar. Somos monjes en un convento cuya única regla es la pasión. Dos delgadas internas ardiendo por dientes, dando limosna por un mapa ya innecesario, un silencio tácito con el eco de nuestro gozo respirando en la luz. That's it. I'll read it in English. Nothing is the same. Since we shared the vastness of a late morning hour, two finite bodies, having made it through an evening's maze, hardly a word exchanged, though plenty of laughter in our clever little victory. Everything is familiar now. We are monks cloistered in the demands of passion. Two eternal prayers, burning sage, leaving alms, no longer needed mass. Tacit, still, with the echo of our mirth, breathing in the light. Gracias. Thank you. Very long, ladies and gentlemen. Thank you, Carlos. Another round of applause. ¿Quieres decir algo de la feria o quieres decir? Seguro, sí. Sí. No mucho, gracias, es lo que quiero decir, lo más principal. De verdad es una emoción ver todo el proyecto, cómo se va. Hoy empieza, sí, hoy es el inicio y es un proyecto que ya lleva un año. Entonces, verlo materializado, de verdad, es muy bello. Gracias a Guild Complex. De Guild Complex, bueno, aquí ya me voy a lo personal. Yo investigo la producción latina literaria y la producción artística de Chicago. Entonces, estoy muy temprano, estoy en pañales, pero sé la importancia de The Guild, sé la importancia de Puntian. Entonces, es un honor tenerlos aquí en la universidad. Bienvenidos. Mañana seguimos la feria. Es como la inauguración oficial. Pero no, pues mañana damos como la bienvenida de la temática de la feria, que es el español de los Estados Unidos. Y vamos a tener muchas discusiones de qué significa el español de aquí y el futuro del español y la tecnología, etc. Entonces mañana es inauguración de 6 a 8 aquí mismo. Y el sábado todo el día, 10 a.m. a 10 p.m. Terminamos con Slam Poetry de Guild nuevamente. Gracias por acompañarnos los días. Entonces, de 10 a.m. aquí vamos a estar en esta sala y en 2 salas arriba. Paneles, mucha conversación, discusión, vengan con críticas, vengan con argumentos, vengan con ideas. Y luego a las 7 p.m. empezamos Slam Poetry at the pub. Down there. Muy importante. Everybody has to say that they are coming from the book fair. Feria del Libro de Chicago in order to enter to the pub, and we're going to have to pay $3 per person. But I hope that that's not too bad. $3 per person, but it's important to say we're coming from la Feria del Libro. And thank you very much, and hopefully I will see you.
sale and is available. The book is free, my autograph is $18. I have a copy of my book. That change?